neo, baimid cúra, chomála sin baimid I dine Meastacháin agus baimid gúsait na focla níos múna agus níos slúna. Wel dús camid cúra ó hían go dé, agus is féidir líbse a seo a dhéanamh lomsa Somália. Ailing. Hían, dó, trí, ceithir, cúig, sé, seacht, ácht, ní, dé. Iontoch. Wel inis baimid I dine Meastacháin agus má go le slám, go na hana bhí beag seo a thuirt lom. Inis, meastú, cefid anamhí atá an sin. Má go le chlúdú, sin bolla faoi thuairim Somália inis. Ceir go leor, baimid an de chúr inis. Hían, dó, trí, ceithir, cúig, sé, seacht, ácht, ní, dé, híneag, dóiag, trídeag agus ceirdeag. Cuairmid I sin arís. Hían, dó, trí, ceithir, cúig, sé, seacht, ácht, ní, dé, híneag, dóiag, trídeag agus ceirdeag. Inis, sinna chéadlíne, tá má go le slám eile thuirtom inis agus sin muid a rud céanna. Inis, meastú ceféad atá an sin. Tá má go le chlúdú. Cuairmid le chéad. Hían, dó, trí, ceithir, cúig, sé, seacht, ácht. Cuairmid ríisiid. Hían, dó, trí, ceithir, cúig, sé, seacht, ácht. Ceir go leor. Nis, camid oibriúmach, cin líne a bhfuil níos múán nó níos lúán. Hían, hían, dó, dó, trí, trí, ceithir, ceithir, cúig, cúig, sé, sé, seacht, seacht, ácht, ácht. Chud mar rialóir an seo. Nis, tá níos smú sa chéadlín nach bhfuil. Ach ceféad sa bhreis, cuairmid it sin inis. Tá hían, dó, trí, ceithir, cúig agus sé. Tá sé ginn sa bhreis. Mar sin, tá ceirdeag, níos múna, ácht, dé, sé. Iontoch. Inis, má bhreanna mu ar a ríis, tá ácht níos slú na ceirdeag. Scríbmid sí sa sin. Tá ácht níos slú ná ceirdeag, dé, máisib, sé a ríis. Inis balla má súsid seo, chuir má ráisiad. Tá má go an rud céanna dhéanamh a ríis, ach an tám seo, tá má go na cipíní seo úsáid. Ailing mar sin. Thug má slám lomad seo, leag má síosid, agus oibre más Somália, ceféad an sin. Má go le chlúdú, nis tá go le chúra le chéile. Is féidir se cúnathir Somália. Hían, dó, trí, ceithir, cúig, sé, agus seacht. Cuairmid ríisiid. Hían, dó, trí, ceithir, cúig, sé agus seacht. Ceir go leor, tar mar slám eile lom a ríis. Nis. Leag má mach an seid, má go le chlúdú, meas ceféad atá an sin. Cuairmid. Nis. Hían, dó, trí, ceithir, cúig, sé, seacht agus, ácht. Nis is léir go le líne seo
go níos smúan agus go níos slú sa líne seo. Mar sin tá 1 4 5 6 7 8 tá 8 níos smúna 7 de hían. Agus tá 7 níos slúna 8 de hían. Mar sin bhí ceann óháin sa bhreis. Inis, in jo, dóla muid cechlacúra ó hían go de, bhí muid duna Meastacháin agus bhí muid gúsad na focla níos múna agus níos slúna.